part. Nous partirons. Voici l'aurore. Le vent pâle de l'aube aridée, l'herbe aux jointures des dalles. Où, sur la pierre en feu, gratte et piaffe au dehors. Le dur sabot de fer auprès du sabot d'or. Car mon cheval est lourd et le tien est ailé. Peut-être. Et les dieux bons, en secret, ont mêlé un destin de déesse à mon sort de mortel. Partons. Le fruit est coupé, jute encore sur l'autel. L'encens fume à travers les garlandes encore. Quittons le seuil enfin que la porte va clore. Les chiens de porte en porte aboieront sur nos pas. Car dans la vie immense, on ne nous connaît pas. Vers quel soir, heure, allons-nous à jamais? Le laurier croît, hélas, à l'ombre du cyprès. La route où l'on s'en va ramène, d'où l'on vient. Reverrons-nous encore cet enclos ancien, et ses murs blancs et les fenêtres où se pose, jusqu'aux vitres en feu, la bouche en sang des roses, et l'âtre où, dans l'espoir de la dernière nuit, la cendre tiède qui d'hier fut aujourd'hui a réchauffé l'adieu de nos deux mains tendues. Reverrons-nous, un jour, au bout de l'avenue, le clair verger, le doux jardin, les treilles mûres, la corde au puits qui grince et les clés aux serrures, et les bassins, les grands bassins graves où j'ai, dont propitiatoire, en partant égorgé, et côte à goutte vu sur le marbre de l'eau, le cou du cygne blanc saigné sous le couteau.